E hoa. Mm. He kōrero tāku. Mm. Taihoa, kia tika taku noho ki runga i taku hōiho. Kie. Ko tēnei kōrero e pā ana ki taku matua kēkē. He kāpō, kāre taea te kite. Tērā tētahi rangi i whakahīkoi ia i tana kurī. Ana ka mimi te kurī i runga i a ia. Hoi anō, ahakoa tērā, i whāngaihia tonutia te kurī rā ki tētahi pihikete. Ka mīharo tētahi tūruhi e mātakitaki ana. Ka mea atu te tūruhi ki taku matua kēkē, E hoa, tō pai hoki! Kāre koe i patu i te kurī rā, ahakoa tana mimi i runga i a koe. Ko te whakahoki a te matua kēkē rā, kāre e taea te kōrero Māori. Pēnei rā tana whakahoki. I only wanted to know where its face was, so I could boot it. Koina noa, kia tika taku noho ki runga i taku hōiho. Aina. E, kua roa nei tāua e haere ana. Me tae atu tāua ki tētahi pāpara kāuta inu ai. Whakaaro pai tēnā. Mm. Kia kimi wāhi tāua. Mm. Homai he wēki. A a a! E kore taea te kai paipa ki roto nei, boys! Tēnā kōrua, nau mai ki Backdoor Bandits. Mēnā kei a koe te tinana, kei ahau te huarahi hei whakapakari. Hei te hia inu māu. Homai e wihiki. Kia rua. Taihoa. Anei. He wera te āhua o ēnei kaupoi. I hoatu te inu ki a rāua. Engari, kāre i pai ki a rāua. I kī mai tētahi, Ehara tēnei i te wīhiki. Ka mea atu au ki a ia, Nā wai i whāki atu kai ahau ētahi wīhiki? He rongoa kē taku wai mō ngā rā ka tino rūhā ahau. He kāri kei roto i te pāpara kāuta nei. Ka tono a Kāri tētahi o ngā kaupoi. Kia pūrei Kāri mātou katoa. I kī mai ia, Ku te mini māua, he wihiki te taonga. Katahi au ka kī atu ki a ia, Ki te wini au, Me noho mai kōrua hei mema o tēnei karapu hauora. Tīkina ngā kāri. He whakataetae nui kei te haere. I whakaae mai rāua tahi. Whai mai, kare mā. I āta titiro ngā kaupoi ki ngā tāngata e mahi hākinakina ana. I haere mātou ki taku tari, pūrei kāri ai. Three cards stud. Blackjack. Fish! Ehara au i te tangata pūrei kāri. Nā reira, ka pātai atu ki a rāua, Kia hia ngā kāri? Kia rima mō ia tangata. Kei te rongo kē taku korokoro i te wīhiki. Kei a koe tētahi hae? Kāore. Tikina. Kei a koe tētahi queen? Āe. Anei. Kei a koe tētahi iwa? Āe. Paka! Kia kaha! Kia kaha te whānau! Ka wari kē! Kaua e whāki atu ki ō tāua hoa. Kore rawa! Tēnā koutou, kaupoi mā, kauhine mā. Anei ngā tūre mō te kēmu ika. Āta titiro, āta whakarongo. Ko te kēmu ika i roto i te reo Māori e hoa mā. Karawhiua. Tuatahi, katikatihia ngā kāri. Tohaina kia rima ngā kāri ki ia tangata. Tirohia ngā kāri. Horahia ngā tokorua kei a koe. Pātai atu ki ō hoa pūrei kāri kia whai tokorua anō. He tauira. Ki te kī tō hoa, āe, me homai ia i tana kāri. Ki te kī tō hoa, kāore, tīkina, me tiki koe i tētahi kāri. Ki te hora koe i ō kāri katoa, ko koe te toa. Ko te kēmu ika i roto i te reo Māori e hoa mā. Karawhiua. Titiro anō ki te kēmu kāri. Māu e kōrero ngā tohutohu. Kia kaha! Whakarongo ki ngā pātai. Whiriwhirihia te whakautu tika o ngā whakautu e toru. Kia hia ngā kāri mō ia tangata? A, kia rima. E, kia rua. I, kia kotahi. Ehara au i te tangata pūrei kāri. Nā reira, ka pātai atu ki a rāua, Kia hia ngā kāri? Kia rima mō ia tangata. Kia hia ngā kāri mō ia tangata? Ā, kia rima. Kei te kaupoi tētahi hai? Ā, kāore. E, āe. I, aua. Kei a koe tētahi hae? Kāore. Kei te kaupoi tētahi hae? E, āe. I haere rāua ki te aha? A. Ki te kimi kai. E. Ki te eke hōiho. I. Ki te kimi inu. E, kua roa nei tāua e haere ana. Me tae atu tāua ki tētahi pāpara kāuta inu ai. Whakaaro pai tēnā. Kia kimi wāhi tāua. I haere rāua ki te aha? I, ki te kimi inu. He aha anō tētahi kīwaha āhua rite ki Ka wani kē? A, Taukiri ē! E, Ana! I tapatapahi ana. Ka wani kē! He aha anō tētahi kīwaha āhua rite ki Ka wani kē? I tapatapahi ana. He wāhi aha a Backdoor Bandits? A. He wāhi peti moni. E. He wāhi whakapakari tinana. I. He wharekai. Tēnā kōrua. Nau mai ki Backdoor Bandits. Mēnā kei a koe te tinana, kei ahau te huarahi hei whakapakari. He wāhi aha a Backdoor Bandits? E, he wāhi whakapakari tinana.